balabas. Pinarigat ni Don Esteban nila kay Kalob. Nasyan ni Lolita, ket kinasarita na ti asawa na, ngem nakapungtot lang ni Esteban. Kalpasan ti panang sapsaplit na iti latigo. Imbilin na kini Benito amangala iti puraw nga ules, ket iso ti pangbalkot na iti lakay. Nagtungpalmet ni Benito. Binabalaw ni Lolita ni Benito. Gapo iti panangidatag na kinilakay Kalob ken Esteban, ngem nakangeglang iti saan anasaya at asarita iti daytoy. Iti may sangal daw, sinarak manen ni Don Esteban tigayem na ni Don Alfonso. Itagagayem, benggan nyo tituloy tinobela tayo Anapol 1. El Oro con Sangre! Agawid tam ni Jay Villa Gabriel, Benito. Senyor. Ay, natumba kayon, senyor. Ay, sos, apo. Saan samit na makatakder ti amo? Senyor, kung ang mga agawid ta ni Jay Villa, nagidda kayo maten dito'y semento. Ay, sos, talaga adinan kabalan ti bagina. Ay, kapilitan na kasaritak ti akin kukwa iti taberna. Agpabigat kamin kini senyor ditoy. Ito'y titinero ni siya. Ha? Tangganan na, senyor? Saan naawatan ni si Kada ito, ha? Para ka ni si Ka. No nyaman ti banagan ni si Ka, gapo iti inaramid na. Ada usaram. Ay, agyaman ak ngarudan. Para iti sumaruno, idita. Adios! Ay, kababa inter aramidat numaamon ti sabali. Anya ko ma. Basta ti kalikagumak kat maaddaanak iti anak. Ikanak mat iti kwarta ti dumaw-dawatak iti agbalin nga anak ko. Awatak Ay na, maibilang akon kadagiti ibagbagata akalapati ang nababati tayab na. Gapo iti panakikuy-kuyog ko kini Don Alfonso. Asumsumrak iti kasa. Sana bale? Iso na ang ti sumursurutak. Saan nga agduduma alalaki? Katno agbunga ti aramidan mi. Masiguradok amistisa. Wano mistisun to ti agbalin nga anak ko. Kinasayaas. Agsubli akon iti pestok. Aglako akmanen iti vino. Senyorita! Apay! Senyorita! Senyorita, ayan mapaspasamakan ka. Manang Pedrita, agkakapsutak. Aguray ka. Anya nga mintikinan mo, aya? Awan matiam mo ka makapadaka sa kinan ko. Amangan no. No aginaw kan, senyorita. Sintomas ti aginaw daytan. Oh my God, agtugaw ka. Amangan no matumba ka. Naglusyaw ka ngamin. Aginawag nga tangag payson, Manang Pedrita? Sigaman kit di. Kaano tinaudi apa nagsangailim? Mabalin nga aginaw akuan. Nasuro ka na makabulan tinapalabas. Aginaw ka nga rudan, senyorita. Manang Pedrita, maragsakan lagit din ni senyor mo no ibagakkan kwa na daytoy. Sigurado. Adanton anak yo. Tumangnan ti rabi.
Awan pa'y da Esteban kan Mang Benito. Anya nga ta tinapasama kadakwadan. Maalyawak iti inaramid da kan ni Ama Kalob. Sa dino nga ta tinangipananda kan kuana. Diyak masigurado no natayan idi binalkot da iti puraw nga ulas. Sa dino nga ta tinangipananda kan kuana. Naulpit ti asawak. Nga maawan maramidak. Amangan numabayag dapay asumangpad. Agita akon. Makariing at tumat siguro inton sumangpad na. Makaginawa akpay nga agida. Ibaga kadagos ka ni Esteban ti posible apan nagsikugkon. Patya kakuyugan na kadagos ang mapan agpakita iti doktor. Maragsakan ako. Ad-addan to pa yan ti kinaragsak ko, no addan ton anak ko. At dapay laeng ni siya dito'y taberna. Kat nakaturong ni siya na nakakulob iti lamisaan. Tiyante, nakaida ni Benito iti nag-aabay na tugtugaw. Awan na kamday ta na tao, apay na binaybay anak dito'y. Benito! Again ni Sika! Senyor. Chantre! Anya ti orasan? Alas 3, senyor. Anya tararamidan ni dataditoy. Di matimbagan ni siyak na agawitan. Senyor. Chantre! Agawitan, Benito! Wen, senyor. Agat-arak kayo, adwa. Naggapgapuan nyo ka dita, uray kaila nagparparbangunan. Kaya't ni siyak taginan na. Diyak kaya't ti maistorbo. Di na sinungbatan ti saludsud ko. Mang Benito, napanan nyo ngamin. Kas iti sigud Ijay ayuyang ni senyor at taberna di ta poblasyon. Apay ang nagbigbigat kayo nito. Ni senyor kunamutlan nagpagungganan ta binukudan nan tay 1 litro a vino. Anya? 1 litro? Uwin bait. Day tay butilya kasla kapitira ti itsura na. Kas jay tinagyanan ti arak nga ininom na. Di naktupay pinaramanan. Anya ti kinunam? Di nak pinaramanan iti uray sa nga tagay lakuma. Idi damaw ni Senyor Alfonso ti kadwana. Idi pimanaw ni Senyor Alfonso. Binukudan nan. Binambantayak matlatan Sapay adda ko maibagakan kwa na. Anya ti ibagam kini senyor, senyorita? Ni Esteban ti pangibagaak. Saan asika, Mang Benito? Naay, supla damit itan ni Lolita. Nenenenay, madia. Tumulad matan kini Senyor Esteban. Ingrata matan. Aginawsan ni Lolita, lakay. Anya? Masikugan? Saan pa'y siguro? Masapol nga agpakita pa iti doktor. Isumatla anatang sitan. Anya anatang sit?
Kat no ko namatlan asino itayan nakatangtangig ang makisarsarita kanyak. Nagkarit matay. Ay nabay amon. Gagangay day jayan taaginaw garot. Pasensya amon binito. Kumaa, no jak amo kurang ti panangipatag ni Senyor Kenkwana. Tila ibagbagamot. Agbay sumay. Idi pa'y lakuma nga ibagak ti kastoy. Nga nagtep-tep-pelak lang. Ngam ita, tamakit kita kung ti kinapudno kurang ti panagayat ni Senyor Kenkwana. Makasao ako ni Timade. Tanya aya Timade nga inaramid ni Senyorita Kenka. Tubang tangsit nga rudag. Ala, nukas taman bilang, agpasensyakan Taurean niya't ibagbagam, babaunan da kalatta. Amom latta ida, lakay. Dirumbang ama kariing. Kaya't ko amaturok ay. Tapno naan anay ti inanana. Parbangonan iti sumangpat da ka ni Mang Benito. Kat amo ka na puyatan. Naidumduma itan ti mariknak iti bagik. Taam mo ka maipanagnak kon ka ni Esteban ti panagayat ko kankwana. Mariknak ti naidumduma nagbaliwan ti bagik. Iso nga oray sa anak pa'y nagpakita iti doktor. Masiguradok nga aginawa kon. Makariing sa kasawa. Lolita. Nakariing kagaya man, mi amor. Apay, na nakatugaw ka iti iking ti kama. Kaririing ko laang. Saan nakayat ni siya, naboyaan na matmaturog. No di kan maturog, panawan ni si siyak dito kwarto. Sige. No kasta ti kayat mo, mi amor. Rumwara kon dito kwarto ta. Maturog kalata tapno masubot mo ti puyat mo idirabii. Kasla kaguranak ni Esteban. Ang maawatak matkit di. Napuyatan idirabii iso adi na kayat ti masinga. Saan pa'y nga itatikan nito apa nang ibagakkan kwa na iti kasasaan ko? Uray awan nakakita. Uray awan mangibagaan ni Senyor Esteban ti akin gapuanan iti napagteng ni Kalog. Ibagak nga iso tinang patay iti asawa. Kabsat si Mona. Awanan ti maaramidan tayo. Urayin tayo reklamo ije ti napasamak ni Kabsat Kalob. Awan matlat na saya at banagin na. Ay, atlonan tayo at tinapasama. Kalugaya, nagkasang tinagbanagam. Apay kat ngamin na. Anyakat ngamin, tinapnakan mo, tadi ka nagparbay. Kabsat, ipapas mo na dumawan ti bangkay nila kay mo. Itabon tayon inton malam. Kala masawa kaya, di ka man lagamin na kay torturay, di kisakit tinakam. Anyagay itan tinagbanagam. Ay, kalubaya asawa. Kalog asawa.
Panawan kan ito'y kampusan to. Sumaklang ko ba sa dilangit ti kararwam? Kapsat si Muna. Si kalat na batin dito'y ayan ti tanam di kalob. Umay kan tagkuyugtan. Usay, si bibiyag pa'y kumaita ti asawa. No di ka pumatlay ti kinadarasutos na. Mala, gusto detan. Umay kan. Pumanaw tan dito'y kampusan to, kabsat si Muna. Nukasta, naipumpundan ti bangkay dayjay traidor na lakay? Wen, senyor. Muy bien! Agpay dayjay na leksyon, iti asino man kadagiti labrador. Talaga, senyor. Tauray awan nakakita iti inaramid tayo kenkwana. Masigurado. Amuda ada tayo di kan sao na sao, Benito. Dispensa, senyor. Agsublinisi ka ijay purok dagiti labrador. Amuam, ti pagsasaritaan ni Isuda, may papaniti sumaruno na panagtatalon. Wen, senyor. I-report na dagos ni Sika, no anyaman ti maamuan ni Sika. Wen, senyor. Ya! Ya! Partakam, brutos! Ya! Ya! Hey, mandar dito iti aramidin ni senyor kanyak. Nalipatan ng samit tentay premio anang ibutaktak iti bay papan iti dayjala kay kalob. Dakkel agatad dayjay. Mapatarimaan kumat-kumanti agrak-rakayan abalay mi kinipidrita no itid na dayjay akwarta. Ya! Ya! Tinasayaat. Ipalagip kunto. Amo na mo't dayjay. Iso amis mo tinagkuna amang ted iti premyo. Ya! Ya! Asidagtan iti purok dagiti manlalon, brutos! Ya! Ya! Anya nga rod na iti maramidan mi no kasta Benito. Awan mo ti sa buwalya papanan mi apakitalunan. Talaga, mate? Iso nga awan ko matiaglabsing iti pagayatan ni Senyor Esteban. Di ka madanagan. Itatawanan di kabsat kalob. Siya kunti mga idaulo kadagiti padak aman nalon. Nasaya! Ang amangan no namnamam nga daswildom iti kasta nga aramidam. Lakay uset. Sana kamang namnama iti urayan niya. No makaramidak iti pagsayaatan para iti padak a tao, Benito. Di ka nagpilantropo, lakay usep. Malahon. Awan matkat may bagbagami Benito. Nasaya at launay. Wanya, dayjay lang ti kayat ko amangag kada kayaw. Takas iti imbagamit lang to'y panglakayan yaw, akasukat day di lakay kalob. Awanin ti maramidan yaw. Gaputawan mo't sabali, amapan yu pakitalunan. Daytoy, ti may baga. Sakbay nga giwayat kayo iti kontra kini senyor, panunutin yu pa'y nga umuna. Ato'y dagana ti pagtataudan ti pagbiagyaw. Wen, amo mi daytan, Benito. Nasayat! Sanak nagbayagan. Di yu liplipatan dagitin baga. Sige, babanakon! Naibagamon ka ni senyor ti may papan iti panaginaw mo? Saan pa'y manang Pedrita? Ni, apay ngay. Rumbang laang amaamuan nan. Kanayon ama kumikom. Kaslada pa kariribukan na. Ibagamon. No addaman pa kariribukan na. Mayaw awan namton no maamuan na adandanin ti panagbalin na nga ama.
Kasta nga ta, Manang Pedrita? Wan. Masiguradok amaragsakan no maamuan na amasikog kagayaman. Iso nga ibagamon. Muy bien, Benito. Rumbang la nakasta karamiden dagijay na labrador. Amu damit ngawan sa bali akamanganda no disikalaang, senyor. Awan tikas kada kayo. Nga addaan na lawa asanikwa amataltalon apakitalunan dagiti awanan. Iso na awan maramidan ni Isuda, Benito. Sumurot lata ni Isuda iti amin na pagayatak. Gaputawan mo't pagpilyan ni Isuda. Gusto ka, senyor. Iso nga awan ti problema. Kasla, saan pa'y na nakita ni siyak ni Lolita? Ayan ba'y jay na moher? Ne, kunak no nagpakada-kada kayo, senyor. Nagpakada? Porke, Benito? Sa dino titinurong ni Iso? Naglugan mo't itikali sa senyor? Ke? Anya na banda titinurong ni Iso? Nagpadaya, senyor. Kunaklano amuyo api manaw? No, Benito. Saan na nagpakada kini siya? Ha! Maluksaon ni siya! Iso asapulin ni sika! Senyor? Sapulin ni sika! Ang mga ano agararami diti milagro ni Lolita. Jantre! Talagang sana traidora ni Lolita! Sa dino, tinapanan ni Lolita. Pudno nga ta, nga ginawain. Gagayem, di yuliwayan na dinggen, tituloy, tinobela tayo anapauluan. El Oro con sangre!